$268 a month for the Ford Ranger, and it's an XL Super Cab. Or you can take it home with 0% financing for up to 60 months. Bob Woodbridge Ford extends the President's Day sales event. Take advantage of huge savings on many vehicles, including many with 0% financing. Call 626-414-2000. 626-414-2000. 626-414-2000. That's 626-414-2000. Ask for Luis. He's the big boss. El jefe, el mero mero. Él te va a ayudar y he can get you finance right now, hoy mismo. 626-414-2000. 626-414-2000. La Casa de los Pagos Bajos. Bob Woodbridge Ford. 400 South Atlantic Boulevard in Alhambra. ¡Estamos en Universal! Esto es The Wizarding World of Harry Potter. ¡Vamos a Hogwarts! Sentí adrenalina correr por mis venas. Todos los carros, helicópteros venían hacia mí. Esto es Fast and Furious Supercharged. ¡Ahí viene la momia! ¡Quiere nuestras almas! Esto es Revenge of the Mummy, The Ride. ¡Mira! Ahí vienen Optimus Prime y Bumblebee. Esto es Transformers The Ride 3D. King Kong era enorme. Estuvo súper épico. Esto es King Kong 360 3D. ¡El mejor día de mi vida! ¡Increíble! Esto es súper cool. ¡Esto es lo máximo! Esto es Universal. Acompáñanos en Universal Studios Hollywood. Ahorra hasta $60 en tu pase anual en universalstudioshollywood.com. Pase válido a comprarse en línea hasta el 23 de abril 2020. Aplican fechas bloqueadas en pases selectos. Aplican restricciones. Visita universalstudioshollywood.com para detalles. Tonight is the pay-per-view event of the decade. Deontay Wilder, Tyson Fury. Their first fight was epic. Now the rematch will make history. Two undefeated rivals face off for the heavyweight championship of the world. Wilder Fury 2 tonight at 6 Pacific live on pay-per-view. Pensando si no dábamos una escapadita a Las Vegas. ¡Ay, pero en esa carcacha! ¡Qué asco! Ni a Victory vamos a llegar. Mira, mi rey, ¿por qué no nos vamos a Bravo City JR de Alhambra y nos compramos un carro ya que se extendió la venta de President's Day Weekend? Así es, mis amigos, la gran venta de President's Day Weekend ha sido extendida ya. En Bravo Chrysler Dodge Jeep Ram de Alhambra pueden arrendar un Jeep Wrangler nuevecito con tan solo $900 de drive office y $199 al mes. Oye, pero yo quiero el Dodge Challenger, algo así bien machín. El Dodge Challenger lo pueden arrendar con $900 de enganche y solo $189 al mes. Además, las Grand Cherokees van a tener hasta $8,000 de descuento. Y si quieren un carro para toda la familia con 3 filas de asiento, el Dodge Journey se lo pueden llevar por tan solo $16,900. Y si tiene su carrito viejo, tráigalo como pueda, que de repente califica por hasta $9,500. Así es que ya saben, Bravo City JR de Alhambra, de dueños latinos para los latinos. Regalando $1,000. 3 veces al día, de lunes a viernes. Just listen for the $1,000 song of the day at 7 a.m., noontime, and 4 p.m. for your chance to win. Se presta pa'